beli slime Uniche. Lucu ya, ini tuh slime bola Sumiko Gurashi import Jepang. Yuk review yang mana dulu ya, harganya lumayan mahal loh ini. Nah, kepilih yang biru nih. Oke, kita buka dulu ya. Loh, jadi gini isinya dan aku cium tidak wangi guys. Aku sih curiga ini bukan slime tapi kayak clay gitu. Tuh kan bener, penjualnya bilangnya ini slime padahal ini clay loh menurutku. Tuh lihat guys, teksturnya aja kayak gini, soft gitu sih tapi agak keras. Nah ini yang biru, pokoknya kayak tekstur clay gitu, eye clay. Kalian tahu, pasti tahu kalau slime. Menurut kalian worth it gak sih aku beli satunya 50.000?